Karbi Students Association, Bokajan District Committee lapen Students and Youth Council atum ahin pen 4th National Master Game along medal chepalongdun atum aphan karcho asai kedengpon. Kedamtang arni phai 18 pen 21 arni India Sports Association pen chepatirpi ponsi Thiruvananthapuram, Kerala along kapadopon 4th National Master Game along medal chepalongdun Hemari Ingti ningkan 50 arta along pen chepalongdun 10,000 meter race gold medal, 5,000 meter race silver medal lapen 1500 meter race silver alangli kadokave pen son thom anong-e chepalongdunlo. Lapen Tahin Rongpharpi ningkan 30 arta along pen 1800 meter race brown medal, 200 meter race brown medal, son ni anong-e alangli ta chepalongdunlo. Lason thakthaksi Modon Rongpi alangli sitame javelin throw along silver medal chepalongdunlo. Karcho dam along Desoi Teron chunbang KSA Bokajan District Committee, John Rongpi Secretary, KSA Bokajan Branch Committee lapen Harlongbi Kathar President CC, Students and Youth Council mate SYC lapen arisangho atum karcho dam along chetongdun. Lason karcho dam thek aphuthak Hemari Ingti, Tahin Rongpharpi lapen Modon Rongpi atum choropon lapen alanglitum ahin pen ningjedun ke sports ahin Karbi riso ejang atum ta kapaphrangdun thek aphan bidi sore chepachoi bom nangji pusi nangpachinidun. Kejutsi KSA pen SYC atum aphan akiro nangpajirdun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.